Lacht in der Cadillac. Juckt sich gleich privat. Mehr als Zola, ne, so Nacht. Uros Rigis incognito. Sieh mal, das bägelt ab. Ich sehe gleich mit sich ran. Mehr bleibt dort lieber Teich. Incognito. Im Bersino und weit 30 Nüüd. Ja, sieh mal, kui pistazia. Du wage mit dir und online. Ja, so war mir spiegelt sie wat. Sala wie mu' Kamera. Ja, kriegt nicht gerade dat. Ui, mehr im Mess, Admiral Mau. Se clansurati qual le hani brunica scupsi sorio malata tuna gi satvenco de bio tu scarti termino che sa naida tavelas u cusagno tu na diga smusamos e lo cui batu cazzo gatta gatava butta me copsu stai scappin cu trais che metana con metini me tagasi lachte ne cadi la oleme hotellis Borets, mis on endine pank. Oleme praegu ühes vanas seifi ruumis ja filmime lõppude lõpuks video minu esimesele soolo singile nimega Incognito. Sest meil meeldib olla eksinud. Sa läbi mu kamera ja kõik nii kadedad. Silmad ei valeta. Ja meil on järgi 92 päeva suve, kus pole meil plaane veel. Auto parkitud vette ja ei leiaks meid ka KGB. Me jälle nagu 16, pilime ringi mööda ranna teed. Päevas läheb kui Patrick ja su rinna peal on kasne kalli. Päris rets meeskond on, ma ütleks teile, väga, väga out of box video. Me siin üritame filmida praegu hästi-hästi palavat suve, aga siseruumis, väga ägedas siseruumis. Ja minu lemmiku osa siia maani on kindlasti minu venekeelne tükike sellest laulust. Ja selle peale tuleb väga-väga crazy video. Lähtine Cadillac, juuksed lehvivad, meelest soolane su nacht. Las tiibu vihm lomputa, silma mees peegeldab, isiklik metsikrand, me plätud liivad täis. Incognito. Incognito.